Tiprasarokni birmani khorang mang. Rwna bachawi khunju kaichomwi hamani kapma khnadi, khnadi ba hamani kapmani khorang. Tang kosong tangwi, him kosong himwi, bui bai ha nang pinang laijagwi. Tatal swmai bai, tatal hamjakma bai, lai tesa khe bwkha paijagwi. Hemlok kokthai bai muani rwjagwi kotoi no se hamjakgo sio. Siniliya hokni takhukno nokhlao se ari bolai sio. Sicha sidi mokol phiyokdi, nokha songchawi mwnak tongkha. Jorao nukhung thamokya. Bai, tini 11 tarik February 2026. Bo chwng Khumulwng syndicate o kaisa bike rally khlaina naimani chini kaisa no naharmung. Abo wngkha chwng saimano tabuk o je chwng tabuk je bachai tongmani o jaga wngkha chini TTAADC ni headquarter. Chwng saimano obo Khumulwng, obo wngkha ekta peaceful jaga. O jaga o kisu din romwi kisu kisu borok rok osanti khlaina nai tongmani, abo hai khe chwng ekta poristiti nukjak tongmani, abono chwng totally chwng abono selengo, tei abono chwng kebengnani bagwino chwng tini o jagao as a Tipra Motha Bubagrani warriors wngwi chwng tini o jagao chini Tipra Mothani je joto warriors rok kuthum lainai o jagao kaisa chwng santi prino kaisa bike rally khlainani bagwi chwng tini o jaga initiative nahalaikha. Tini o rally khlaimani obono kaisa chini naharmung je chini Khumulwng o city o chwng ekta tini simi ya, chwng puilani simi no Tipra Motha o TTAADC o khomota phaimani simi no chwng chesta khlai tongo, ba khlai tongo, ba khlai thanai bwskangni salo bo je chwng Khumulwng no teibo naithothok khlai tisanani. Tini o jaga o a naithothok khe khlaina thang tini o kisu kisu borok mane oi sikreto babe tini borok tini jebabe khe o jaga o tini khoroksa khoroksa borok rok chaitugwi tongo je Khumulwng no jesa khe phano osanti khlainani bagwi. Tini ang borok tini challenge khai sana muchungo. Khomota jodi tongkha hwnkhe matha moidano phaidi hai se. Borokno nogo nogo thangwi sikriwi tini omo hai khe chini borokno humki dumki rwui nai koyek din age chwng o jaga nukha je o jaga o kisu kisu borok 50-60 jona hai borok tini o jaga phainai police bahini ni phan bai khe borok boni sahajyo nawi nai tini Tipra Motha no onek kisu babe tini borok salangkha, onek kisu babe borok hinkha, bugo haima hinkha, kintu chwng tabukbo chini discipline abono chwng narwgwi tongkho, kintu chwng jephuru o chwng bo jodi discipline ni baire jodi thanani bagwi chwngno badhyo khlaikha hwnkhe nwng ang sanai hai se o jaga je koyek jona a mondoli president no hin saimaya, borni proti ang sanani muchung hai se khoroksa khe tongo je rajyo stor ni khoroksa neta, bobo chesta khlai tongo je Khumulwng no bai khe nosto khlainai. Tini jodi no a chesta no bo jodi bondo khlai ang hwnkhe chwng tini srai srai o rally khlaimani bisingtwi khe barta rwnai je moidano phaidi, chwng phunuknai saboni phan tong, abo hai khe chwng jodi challenge khaikha hwnkhe chwng a challenge no chwng haino nirar khe tonglak. Abo ang srai srai sana muchungo, chwng tabukbo discipline tongkho, discipline bongo khainani bagwi chwngno baidhota khlai di hai se. Tini o jaga o bike to unlimited, chwng o jaga o puila khe 300 400 jona chwng target khai tongmani. Abo aboni slai kwbang, prai 1000 hai bike tabuk phai tongkho. Aboni bagwi chwng 10 ta time rwmani, kintu chini bike lama rogo phai tongkho hinwi khnamani bagwi chwng tabuk chini rally start khlai kho. Tai kisa naisingwi jephuru chini borok sokoi bainai, romdi 1000 hai chini oro borok phainani ekta sombhabona tongo. Tini borok phaimani yagulo chwng o jagani rally khlai wngnai. Omo khe biyang constituency ni tei bike rok obo tini. Oro chwng tini nainai di, oro chwng kunu constituency ya. Suja kok chwng tini o jaga o kaisa no chwng borokno ringkha je Khumulwng no chwng jodi no naithotok kwtong kwchang tonani bagwi boya bohe jodi chwng oro sibcharna hwnkha khe chwng jotono phaidi chwng tini agugwi chwng joto lukurokno chini peacefully ni bagwi chwng joto borokno koboknai je agami dino borok se decision nanai sabno logi rwnai riya hai se. Tini o jaga o sikri sokro khlainai, o jaga tini humki sumki khlainai, latha bai tam tamo manwi rok bai sikri sokro khlainai, tini o jaga o borokni bwkhani hoite bubagrani hamjakmano kebo twlang manglak. Tini abono chwng tei waisa borok jate misleading ya twi khe, misguiding wngya ya twi khe borokno tini chwng soi kubui lamano phunuknani bagwino chwng tini o rally. Aboni bagwi o jaga o tini chwng kebno ringya, but chwng omo hai kheno chwng chesta khlaikha je chwng social media ni madhyome bono chwng ringkha miya o, tini o jaga o prai 1000 ni upor bike phai tongo hai. Jotono sio, koyek din ni swkang je oro Khumulwng Dukmali hati gana jeta chini BJP ni party office inauguration wngmani. A dino Mukhyamantri phaiwi party office inauguration khaikha, bongni panda kwchang kwchang khe paikha. Paimani pore chwng oro saiman je inauguration wngya sini swkangno salsa swkango je oroni chini media khoroksa chini borok mwnang Ashish bo bujakmani, abono twiwi Khumulwng amchai belai khe mane tungphlajak hai khe kwbangma news rogo nugwi tongmani. Oboni pore bo je oro teisa Tipra Mothano berwi BJP ni party flag banner swbaio hwnwi jeta tai waisa omo hai khe atongko khlaiwi tai chini borom gwnang Somir Debbarma nogo humki rok rwikha. Abono twino chwng tabuk oroni joto borok rok taisa uansuk laiwi oro chwng chap laikha je or jaga o chwng bike rally khainai. Bike rally khaimani karon khe obono chwng area ni borok rok kunu atongko tang di, oro tabuk bo Tipra Mothani yagono je joto kisu sompurno berjak tongo area o joto kisu tong kwchangno nosto khainai rokno jodi obo hai khlai khe borokno chwng sotorko bani rwo. Tini tong kwchangni bisingo bike rally khlainai, oro mungsa bo kebengmung tonglak. Boni bagwino bike rally khaimani bisingtwino joto lukurok hai khe jara Khumulwng amchai tongnai rokno borokno tong kwchangni halok sipcha rwnani hai khe kunu atongko wngyawi kwchang kwchang Khumulwng area o tongnani bagwino tini je bike rally khlaimani, boni bagwino tini target o chwng uansukha chini oro chwng je local ni joto youth rokno kobokmani pore bwswk tamo saimaya chwng bwswk bike wngkha khe chwng tabuk chwng jora chini 1000 above obo hai khe chini tabuk bike tabuk jora arrange wnglai hai khe joto borok rok phailai tongo. Boni bagwi tamo wngnai chwng saimaya, phiya ba chwng aswk chini message chwng jara je tong kwchangno nosto khainai, hai khe jara duskritikari, omo hai khe area no jodi gundugol khai nosto khai, atongko sristi khainai, borokno sotorko bani, jodi omo hai tei waisa jodi omo hai tong khe, borokno chwng omo hai khe, bahai khe nwng oro Khumulwngo tong kwchangno nosto khaino, boni palta jawab rwnani bagwino chwng tiyar wngnani bagwino tini je bike rally khlai tongo. Hambai. Chwng tini oro Khumulwng syndicate o bishes khaiwi chini yang o Khumulwng Park, Mandai, tai chini Takarjala. O jaga joto sikla rok oro prai 1500 theke 2000 bike tongo, chwngno sikla joma wngjak. Chwngni Khumulwng amchai se kaisa peaceful bike rally khai thangwi tongo chini YTF eba Tipra Motha torof theke. Oboni main chini naisingmung wngkha, norok jotono sai mano, Khumulwng amchaio koyekta dol, ang a dol ni bumung phano thangya, amoro phai, chini Khumulwng prai no agi bo nukha, norok uskango bo nukha, chini Khumulwng amchaio je peaceful wngwi tongmani, je shanti wngwi tongmani, abono nosto khai nai tongo, borok abo tani khe bong bwskango, bong naisingmung wngkha, bong bwskangni je ADC election o. Tei bo chwng obono, chwng chini lukurokno, tei chini Khumulwng amchaini borokno chwng o message rwna muchungo tini chini o bike rally ni bisingtwi. Takhuk tei bukhuk song, bui Khumulwng amchaino peaceful santi khe tongna naiya phano, chwng Tipra Motha rok, chwng YTF rok, chwng tini omo ekta message tongnai, Khumulwng amchaio chwng tini santi bagwi chwng bike rally khaiwi, obo tini kok kwcharmung tongnai, Khumulwng amchaino santi khe peaceful tongna wngthung, chwng omo naisingmung chini kaisa. Tai kaisa kok, chwng oro nugwi tongo, kisu oro samung hamya khainai rok, kisu o jaga chini jara Tipra Motha khai tongnai, eba chini o jaga o jara Tipra Motha ni supporter, bongno bo nok rogo habwi humki dumki, a jinis rok chwng abo naisigwi tongo, norok nukha na o chwng khoroksa takhuk. Ojo press media rok bojong borok phiyok liya. Bong naisingmung tamo? Chwng omo sana muchungo, norok sabdan wngdi, chwng ready tongo hai se. Chwng jodi khaina chengnai, oro kini kema bathak glak. Phiyaba chwng amtwi naiya. Chini naisingmung abo ya, tei chini party naisingmung abo ya, chini bubagra naisingmung abo ya. Chwng nai chini Tiprasa ni hamkrai, chini Tipra dopha ni hamkrai. Phiya borok nai tongo, o jaga soborna bagwi. Ekta match tongo, chwng sikla ready tongo, oro prai 1.5 theke 2,000 bike phaijak. Chwng bo jodi chengkha hwnkhe oro kintu tei bathakmung tonglai glak takhuk song. Abagwi husiar wngdi, tai Khumulwng amchaino santi khe tongdi, tai nosto khaina ta naidi asi. Hambai. Oro chini Khumulwng circle pura, prai oro Khumulwng je area tongmani, chwng omono pura cover khainai. Tabuk chwng oro simi chengwi, chwng tabuk Joy Gobind tei Kola Bagan tei Dosram tei chwng tabuk Katong tei habwi chwng ongkhornai.